Kwrwk thang bai simi bai khe nwng hamjak mano ba. Nwng hamjakma haino ang bo nono hamjak tong nang le. Oi chwla nai hamjak di. Nini bagwi ang khao jaga kwrwi. Wngkha, arono mwthak siwano nini bai ani halok manjuma rokno. Nwng tabuk nini langmao tongthogwino thangmanano. Mo kaisa kokno khwnai narwkdi, phiyaba ang nini langmao tei kiphil phaiglak. Tei ang hai borok, akon mankha hinkhe ba khusi kheno tongdi. Phiyaba maya hinkhe ano muitu manano. Dolrok, o kaitham kokno muitu narwkdi. Jotoni slai kwlai khe thwi mano. Nijini hamjakma borokno maya hinkhe, haya khe ba yakar thangjakha hinkhe. Poila o hinkha khe, oho, tabuk phano o video nai tongkho, tamoni bagwi? Naidi, naima twi swrwngwi bo narwkdi. Je hamjakma o omo hai khe thwinai borok rok, borok kisa phano de uansuknai? Thwinani swkang ogo twiwi achai rwnai nini ma no uansukna di. Chwraini simi tabuk suk jora twi nono bwswk care khe tubukha na, nwng saida man? Srapchani hamjakma rokno se borok believe khai thwina rwnai tongo.